אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו מציוונו להדליק נר חנוכה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה אמן הנרות הללו אנו מדליקים הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בכל שמונת ימי החנוכה הנרות הללו קודש הם ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד להודות ולהלל לשמך הגדול על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך מרצור ישועתי לך נאה לשבח תיקון בתפילתי ושם תודה נזבח ושם תודה נזבח לתכין מטבח מצער המנבח אז זגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח חנוכת המזבח ראה עוד צבא נפשי בארגון כוחי גילה חיי מרעוב בקושי בשיעבוד מלכות עגלה בשיעבוד מלכות עגלה ובידו הגדולה הוציא את הסגולה חל פרו וכל זרו יעלו כאבן במצולה דביר קודשו הביא אני וגם שם לא שקעת נבנו גרש בגלני כי זרים עבדתי כי זרים עבדתי ויעל מסכתי כמעט שעברתי קץ בבל זרו בבל לקץ חיליבים נושעתי כרות קומת גוש ביקש אגגי בן עמדתה וניתה לו לפחול מוקש וגבתו נשבתה וגבתו נשבתה ראש ימיני ניסתה ואויב שמו מחיתה רוב בניו וקנייניו על העץ תליתה לבנים נקבצו עליי עזי בימי חשמנים ופרצו חומות מגדליי וטימו כל השמנים
ומנותר כאן כאן נמנע סנס לשושן ונבינה ימי שמונה כאן שירו אלמנים חסוך זה לא רק עוד שכה וכנב קצה שובה נקום נקמה דם עבדיך מאומה רשעה מאומה רשעה סגבנו תרנו נורא נגי בודור שאיכותך כבבת שומרת ברכם תרם רחמי צדקתך תמיד גומלם חסים קדוש ברוך תוכה נא אל עדתך יחיד לעמך פנה זוכר קדושתך שבתנו כאבל ושמע צעקתנו יודע אתה לא יודע אתה לא יודע אליי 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 מזמור שיר חנוכת הבית לדוד ארומך אדוני כניתני ולא סימבת אוי ואילי אדוני אלוהי שיבעתי אליך ותרפאני אדוני אלי תמין שעוד נפשי חיתני מיור דיבור זמרו לאדוני חסידה והודו לזכר קודשו כי רגע באלמור חיים ברצונו בערב ילדים בך ולבוקר עינה אני אמרתי ושאלתי בלמות לעולם אדוני ברצונך עמדת להרי עוז הסתרת פניך היית ומנהל אליך אדוני קרא ולאדוני חנן בצו ודמי ברדיפה ולגיד עמידך שמה אדוני מכונן אדוני יהיה עוזר לי הפכת מספדי למחול לי, פיתח נסקי ותעזרי לי שמחה למען עזמך חכות ולא ידור אדוני